Team Karbi Anglong kacharibom atum aphan kedamtang apor ahut tame itum ongdung apor ahut tame along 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 meeting tame itum chethan long. Setame ilitum theklonglo je labangso BJP kachari lapen BJP government atum ke lake ahokpet ke latum rat aphan kachinghon ponthek, kelang ponthek ke ave, ke aphrang mana itum chinilo. Non langdam lona Tamil Nadu. Hala kadokave Tamil Nadu along abangke, Tamil Nadu pen itum pangbar dam lona. Lapen lapu Assam, Karbi Anglong itum pangbar lona. Tamil Nadu along hadak abangke BJP le government kachari kali. Konta haladak kadokave regional hadak abang kadokave irilo. Rat atum aning kedokpik lapen kadokave hadak Tamil Nadu rat atum abang reset thekser apotsi BJP aphan ke hadak ke abangke atovar puthi. Amatsi ka-difference abang lahelo, haladak abangke, bang kehai pen amat Chief Minister kedeng pen amat gas free, current free, ason ason avarsai rat aphan kipipo. Hadak itum theklong. Bonta non itum Assam along abangke itum theklonglo, kedamtang apor ahut Doctor Himanta Biswa Sarma alangli isi hedung thedung amei meeting along sitame alangli ningjelo je আৰু আপোনালোকে ভোট দিয়ক, বিজেপি জয়যুক্ত হ'লে আপোনালোকৰ দালি, চেনি, মিঠাতেল, আকৌ নিমখ, আকৌ মই বঢ়াই দিম। Kada kechak abang. Pini abangke halaso kechak ke kepachobai pinang. Pini ke June 1 tarik si, achiklo pini tarik 1. Dei, lasi non jasemet ilitum lahelo, ilitum kachini dam nangji abangke lahelo non BJP nangkachari pen kopi apotsi hormu hortar ador nangkesure, gas cylinder ador nangkeso, pini pen ke ingti, dali, jangthu, ration card along pen longle ako panak tel. Ichu thelo papan. Lapen asontin ador nangkebat, jangthu, petrol, diesel pen nanglok, cho jangthu pen chenglok, angton atum pebatlap. Anke rat atum ke vote chusok peme mano ke hangju. Ta lason cheplangji puke nelitum HSDF pen nelitum thanpiklo, ningjepiklo. Rat Karbi Anglong arat thanpi kaprek kaprek. A state along kami regional party atum se thanpiklo, setame kopi pusi itum chini vang medan ma, lapen kopi pusi itum kengum vang medan ma. Pini thekthulonglo ako ilitum puthot ako kelutdun ason itum thekthulonglo. Kedamtang tarik 6 arni bang Uniform Civil Code itum kadokave si, Uniform Civil Code ke itum perai dalo, implement dalo. Anke non thekthulonglo dak Sixth Schedule area lake itum aphan ke exempted pulo. Tame exempted pusitame itum thekthulonglo, itum dak Karbi Anglong me kachotoi dun a-MLA atum anta acceptable. Itum labangso a-bill ke lake itum ke somorthon kori itum chedondun. Ante chedondun tangdet pen aphi pulote itum dak ke nanglutdun-e, dak Sixth Schedule area along ke nang-impose un-e pu abang ke lake kapachobai alam. Ahok, jongsi pini kadokave Team Karbi Anglong keja atum aphan isi kachiningri mate alanglitum aphan kepudun kangtung lahelo. Jongsi ahok ahak Sixth Schedule area along ke jongsi exempted binong pulote in written pen do-i. Lake mukhere nohoi, likhito bhabe itum aphan Karbi Anglong atum aphan isi hadak ke mo mo setame hadak ke UCC ke exempted lo lapen hadak ke bibe unji ma, to unji ma. Non Diphu pen MLA ta chedonlo, Howraghat pen MLA ta chedonlo, Rongkhang pen MLA ta chedonlo, Bokajan pen MLA ta chedonlo. Pute lake on records, itum kadokave la assembly along session dobomsi ta chedonlo. Halaso apor ahut itum chehangjo apor setame nangtum a-MLA atum ansi nangchedonlo ke jo. Halaso arni pen nang pujoi ke ji nang. Lapen Uniform Civil Code labangso itum jasemet chinidam nai, lake as a general pensi itum kopine uniform pulote itum kadokave rong aso atum an chini je school itum chotoidunlo pulote osomar atum ta isi uniform chingthangji. Lapen halabangso uniform kachingthang ke lake keplang, kephi, tangka poisa do-o abangphu a-dress pen hala kedukbom. Me jangre jangre osomar atum, kedukbom osomar atum ta uniform along isivet lo keplang atum pen. Sonthotsi non high caste, low caste, he lapen la kadokave, keduk keplang kadokave pensi bang kadokave as a general si kepinchongji abangsi non la itum aphan akesung vangbom asonsi itum chechar. Seta itum a-Karbi atum nang la pujidam. Pini kopi pusi BJP haitang le. Non het si election kehai lang le kopi pusi ante BJP aphan vote kejok atum kopi pusi non kesung hangjo. Pi apot non apor itum hang nangjo. Seta hangjo chot. Bonta kopi apotsi itum kesung nanglo, bonta itum ajahak atum ke chematha dam ke. Lasi non hormu hortar apor nangkeso, gas longle, available gas longle. Long chitame, booking long chitame itum nangkeli komantu lone. Ajahak atum hostel kedo osomar atum, non kadokave bhara hem kedo atum, hostel kedo atum, available gas kelongle pen apot hangjolo, long chita ador nangkeso. Bhara kedo atum pu room a-rent si chipi poma, bhara si chipi poma, gas si chonam poma, student atum heloving heloving pen api apo atum kadokave nesomar pathek nang Diphu along kepado atum ta dolo, kaprek kaprek a-town along kepado atum ta dolo, available gas kelongle pen apot kesung hangjo, nelitum along hai report nangle. Laso apotsi laso live kevan. Bonta itum akachari a-government atum anta lake mathadam. Athe kamathadam un-e apor basi kilo tema bang ongdung agut pensi election apor ahut pehai tanglo. Lapen ilitum thekchulonglo non ako council election lo nanglebom. Seta halaso apor ahut ako mangthula itum arang atum. Lasi non jasemet neli kipu kangtung abang ke lahelo. Kopi apotsi non haidet pen aphi tame rat atum kehang nangcho ma. Lapen Tamil Nadu ke haidet pen monit atum aning ke-arong kachipi jeret ma. A-difference ke itum dak pen lin nangpo, lang nangpo Karbi Anglong arat. Karbi Anglong arat atum lang nangpo, lin nangpo. Hadak ke BJP sorkar kali. BJP sorkar kali pusi Tamil Nadu ke bang ekdom aning arong pen kadokave non ason ason a-scheme kedeng rat aphansi ale kepilok. Bonta non BJP dak Assam along abang ke Karbi Anglong abang kehai pen ma hormu hortar ator pabat. Kopi apotlo lake pabat. Hala nanglitum nimar nelitum Orunodoi atangka kelong, la kadokave suri kepkep kelong, laso non hala nanglitum aphan keron apotsi rat along areng inglu maso. Itum aphan hapasung he. Jira kangdat, pharo pho lo, suri isi lo pa he. Non ke itum hala hajira kangdat atangka si non ereng nangilum te. Itu tu nanglo. Hala Orunodoi tangka 10000, ako non 25,000 hedi, lake non hala petrol along pen, diesel along pen chot kalilang, dor telang, sela gas cylinder along kata pamalo, lana dor telang sa dali, piru ya the, jangthu, ahena, dor papan, di polo, itum kepidun nangpo, hala, sarpimar atum hala keron he, laso tangka phreng pidun nangpo. So, non lasi kadokave itum chetheklong Sixth Schedule area along itum non UCC ke nanglut un-e, nangbi un-e. Lake rat aphan kapachobei kachongthui chong. Non jong itum theklonglo, non het itum kadokave ta theklong pronglo je itum a Sixth Schedule area along setame ladak Sixth Schedule ateng le itum kengkam chejor longledet, klem longledet. Lapen kopi pusi non opposition atum an tame, charju selek hui tame ni. Ba, monit atum deng atum jela tahai mene. Opposition atum pi pusi non jakong kavedet. Jakong kavedet ke lalo, khei, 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 pen amendment ekdom rat along un-an an ningjepo, khei asong japo, asong japo pu chekrongpo. Anke last lo itum hala National Party alongsi compromise. Mane ke kuti hini pen, mane ke kuti kethom pen, mane ke lakh phokep pen, mane ke lakh ingkoi pen, mane ke lakh kep pen. Ha? Lason lasi, ripo amatsi rat atum kachesong along lakh. Anke mo last ke anke dharna ini thupo. To chesong thunang pule paheya. To chesong thunang ko ekdom chesong thupo. Mo hala main election apor hula abangke. Hako mane ne tamle, hako mane ne tamle, pen apotsi non National Party atum la-an a chance nangkelong. Lapen BJP atum non lapuson jakong chelong. Mon mane itum chesongji ahokpetji pulote itum kadokave tame Karbi Anglong arat atum akan. Seta leaders atum, ongdung a leaders atum, kadokave kedamtang apor an keja leaders atum, latum so compromise bina. Nanglitum charju itum vai itum dino. Nelitum non HSDF atum non hasi chiklo jon pho throk hana. Nelitum ta ahokpet keklem kangtung, ahokpet pen ekam sejor itum pusi kedamtang an apor ta regional along dun bang. Setame ining ke photo de senon bang. HSDF atum ke kadokave khei along aphan klem pon pimena pen apotsi itum non itum ke kam kachejor pon nai. Pini jasemet ilitum thekthulonglo, non election damlo kedi, komane nelitum ke dharna ke duri atum do u ni. Dharna ingni nangne kali ingni nai, ahok, seta lale kechunji kan. Pichunji pute, pichun, pepleng ponvet, pepleng ponvet, pepleng ponvet. Si itum klem pon. Rat aphan itum adukang hoi ajat pang klem pon. Rat aphan pasung pon beden ajat pang klem pon. Chethan aling kami itum hala election apor. Rat atum kami election apor ahut manghu hedet nangji. Lahelo. Autonomous State alamthe jasemet neli ningje itum. Autonomous State non kedamtang assembly ahut ilitum akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli assembly along ningjedunlo. La kaningjedun akhai mo kachoro. Seta BJP a government atum ke lake small state agenda ta ave pu bang thanelo. Thanang kami. Lapen longle pu itum chini. Lapen autonomous state nangkepi vekji pulote itum 15 years an nangne, ningkan 15 an nangne. Kopi apot Karbi Anglong arat atum ongdung BJP along kedo akorte ingjir atum kopi apot chini itum kedan ma. Jongsi BJP government atum jongsi autonomous state ahok ahak autonomous state nangkepi vekji pulote ningkan 15 an nangji ma, itum aphan. Karbi Anglong arat. Lapen autonomous state jongsi itum kenangvekji pulote itum kedamtang non Tuliram Ronghang nele assembly along kedodun kali lapen aphrang ningkan 10, 15 aphrang itum theklong-etlo. Halatum pi apot ningje haihedet. Lapen kopi apot alanglitum Parliament along ahut pachodu thekthedet, assembly along ahut pachodu thekthedet. Yes, chedondun neli ta alanglitum along. Neli chedondun alanglitum, non Tuliram Ronghang, alanglitum ta neli chedondun seta alanglitum resign hai ma. Jongsi autonomous state amen pen, in the name of autonomous state, pelongvek nangji apot itum ke autonomous state si itum kar-i apotsi itum ke chi-resign-etpo bangpho ta hai ma. Dima Hasao pen inut bang throk hai ma, chi-resign hai ma. Haihe. Autonomous state ta hangbom nangdon atum, development akam ta klembom nangdon atum pute, lake pudam bom nangbom pute lake. Ningkan 15, ningkan 20. Hala itum Karbi Anglong arat atum an itum chini nangji je, itum autonomous state lake itum ningkan 15 an nangne. Jongsi ahok ahak pulote. Lasi regional party pen pilo keklem ponpo pu. Neli arnivang mate meeting along tin neli ningje lahelo je regional political party nangji. Itum Karbi Anglong along regional political party puta la national party along lutdun chok, puta kengkam chibidun kok, puta kengkam chibidun chok. Bayar nang neli. Ajahak a regional party atum do, ilitum theklong, kedamtang election apor ahut ta, nelitum mate theklongle, mek hini pen je. Seta, mane ke kuti hini cho enam det ho, mane ke 50 lakh cho enam det ho, mane ke lakh 10 cho enam det ho, pu lason alam regional party do theklang dopik. Ajahak regional political party atum abang ke election ta thurdun thungai hedet. Hala pu kalira itum khei longri aphan matha pon pen. Ahok pen itum ingjinso nangji rat aphan nangji. Karbi Anglong arat aphan itum ingjinso pen itum kengkam chejor ponlo pulote ilitum ephrang kenangji aphan si itum matha pon. Lahelo. Tangka le thek don atum. Ongdung atum chepaningding un-e. Ongdung atum chepaningding un-e. Ko klemthap klemphru re. Seta itum an thekan pen abang itum kachepaningding pen kachesong pon ni. Hala helo kenangsot. Pini neli ta jongsi Team Karbi Anglong a MLA atum jongsi in the name of autonomous state nelitum arpu pen nelitum chi-resign hai. MLA pen nelitum chi-resign ji pu jongsi bhari bhari BJP amei pi along ningje plum hai. Lapen laso ateng nang action klemdun hai pulote labang ke kurvang chulo itum anan nangcherap pon autonomous state atum. Ako jongsi Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok MLA bang throk Dima Hasao pen anan itum chingvai-et pen. Ha? Non assembly along itum ningje dunlo. Non next assembly ahut jongsi ako itum ningje dunlo na pipete. Arpu pen anan chethanlo nang pu jongsi ningje dak hai pulote. Labang ke itum kadokave ta cherap un chunang. Seta arpu pen chethan haihe set. Kadokave non asonsi itum pu ningje dun chot. Just lapu election ale lo ko. Hanserong pangphar lo asonsi itum pangphar lo na pulote lake ale. Khei aphan ale. Lapen neli ako rui thule thomlo. Team Karbi Anglong atum mate non government kachari bom atum aphan. Non council election nanglelo neli keningje bomlo tame. Kedamtang nelitum ASDC keklem ahut, ASDC government ahut, halaso ahut, voter list hini do. Voter list hini do. Isi a voter list ke lahelo general election, hala ke MP MLA. Lapen non chitani ki council election abang ke voter list ako belek do nang, separate do nang. Katame Congress a government kevang pen abang ke labangso a voter list abang pangrum rap si non pu anda non BJP government ong ling ong. Lasi itum kachinidam me abang khei longri aphan mathara. Non jitu niki authority kedo atum non Team Karbi Anglong aphan kachiningri ke lalo je mo mo setame itum khei aphan mathara. Itum labang ke nanglitum matha pon nangji. Lapen aphrang ke election branch ke council alongsi do. Lasi election branch non ta council alongsi do nangji. Lapen council a-voter list ke lake, council election a-voter list ke lake council alongsi kedo-et nangji. La nanglitum aphan chiningri. Lapen ilitum la klem ponlo pute Karbi Anglong angkangpi arat an nami ilitum isi kejok van dothu nang. Lasi nangtum pachini ponlo. Lasi non Tamil Nadu election kehaipet hadak Tamil Nadu arat atum an ba kadokave kachehok chonpru. Bonta hu ihin anatthu nang namlo nang Assam angkangpi along BJP atum kehaipen, election kehaipen kaningri hangjo. Sonia difference. Itum ketheklong. Lasi itum jongsi election apor ahut ahokpet a-party lapen ahokpet a-leaders itum invite thekthe pute itum akisi Karbi Anglong arat atum. Lasi non nanglitum aphan thanji kedo lang, seta labangso Facebook Live pen kevang langlo. Je nelitum HSDF pen itum pubomlo je ongdung a-leaders atum, Karbi Anglong a-leaders atum compromise a-leaders aide. National Party a-policy ke heno pu chini seta kengkam chejordun binong ason atum do. National Party heno pu nangkethan atum, ako halatumsi ako National Party along ako chingmedun thusi, ako BJP aphan kepahai aphan a-chance pidunsi, ako non haidet pen aphi, rat ningjo pen aphisi ako ajahak atum ke dharna ini nangji pu atum ta do. Lasi rat atumsi nang matha bang ingsai nang, ingkrung nang, ingsai. Itum ahokpet ke lahai itum kenangji abang ke, itum adet along ila lok lo itum birlo. Na Karbi Anglong arat do-an itum kadokave HSDF pen kechuli ke lahai itum non website tin pulo. Itum website prapjin pen kadokave itum non stop social media thing sitame kadokave nanglitum HSDF funding kedo atum an nanglitum dak vangthup pen nang join lengai nang, itum a-website do, haladak kadokave nangtum joiningji atum an nanglitum through online sitame nangtum join. Lasi nangtum aphan pachinilo. Lapen kachiningri lahelo, jasemet ration card nangpipedet tame nangke itum nangpipedet ta, nangpipedet ponchon hangjuchon. Keduk kelak kadokave itum hangju. Un-an chechak pame pame ma. State alam na chechaklo. Non lake sodakdak, ekdom sulubluk sodakdak pulo. Ang-ui toklong pulo la ration card ke. Je alam ke mane, election campaign ahut je daliyo borhai din, je mithatelo borhai din pu Doctor Himanta Biswa Sarma kaningje. Ama a-election haile pen piphe thipa kuma monon abang ke pi un-elo puko. Ja, lahelo siksa. Lason do-ulang, kedamtang apor ahut autonomous state amen pen. L.K. Advani ta nangchechaklo, Rajnath Singh ta nangchechaklo, Amit Shah ta nangchechaklo. Last boithoi ke Prime Minister Narendra Modi kevang ahut abang ke ethe ta ningjedun thu-ai. Non assembly along ningjedunlo, chorolo, ningjedun apot ke, seta lake election, MAC election vangtanglo apot, laso ningjedun nangji pu aphan chot pulote chokche. Ta, jongsi nangpipedet pulote nelitum ke arpu pen chethan haiji, arpu pen chethan petji, MLA pen. An, pulote labang ke, itum an cherap un thunang. Bonta election aphan chot pulote lake alam ningje chot po akam ave. Sonni, sonthom abang ke lahelo itum. Alongri along UCC, Uniform Civil Code, nanglut un-edetji ke lake lam jongjong. Lake already chedon untang. Lake itum nang sala video footage hai kami katuk video kami itum. Eklong lasi non ilitum un-an thek-an pen abang ke Karbi Anglong arat do-an, Karbi Anglong angkangpi arat do-an itum kachini dam nangji abang ke la, itum non kevangji, aphrang kevangji MAC election do chiklo jon 16 aksi dolo, January chiklo alam mala, lasi itum chesik peme tu, lapen ako manghu dun thulang pote labang ke itum methang masi lake kachepathi arkom suicide asonsi cheplang. Choro lo, kadokave lang kelang do-an arat do-an neli lason thakthak si Karbi Anglong arat aphan pachini thu bom mela. Lapen kevangji lang arni an ame nanglitum aphan kosonsi, sono video pen nanglitum aphan pachethak thu bom.